Aldurstengd fjarsýni eða ellifjarsýni er fyrirbæri sem að hendir okkur öll þegar við verðum fertug eða eldri. En hvað þetta fyrirbæri? Jú, til þess að skilja það þá þurfum við aðeins að kíkja inn í augað. Í auganu höfum við augastein. Augasteinninn er mjúkur og hangir í vöðvum hérna inn í auganu sem stýra honum og breyta styrkleika hans með því að toga í hann og gera okkur kleift að ná fókus bæði nær og fjær. Með aldrinum stirnar augasteinninn og hann hættir að geta hjálpa okkur með þessum hætti. Fyrir vikið finnum upplifum við þessa tilfinningu að við náum ekki fókusinn að nær okkur og förum að færa hlutina fjær. Náttúran hefur ekkit gott svar við þessu en það gerðum ekki ráð fyrir því að við yrðum svona gömul eins og raunber vitni. Þannig að okkar eina leið til þess að mæta þessu er svo að setja glerugu fyrir framan okkur og ná þannig fókus nálægt okkur. Þetta hefur hingað til verið eina lausnin sem að hefur verið í boði. Hins vegar hefur bæði með tilkomu kontaktlinsa og nú síðast leysiraðgerða og augasteinaðgerða komið fram á sjónu sviði leiðir sem að hjálpa okkur að taka á þessu með mun betri hætti en áður. Meðferðin gengur í stuttu máli út af það að við gerum ákveðin prófíl framan á horninuna, gefum henni ákveðina lögun og í samspili við ljósopið sem er breytilegt eftir birtustigi og þarf að vera af ákveðinni stærð, þá náum við fram þessum áhrifum að losa fólk við lesgleru. Með öðrum orðum gera fólki kleift að sjá áfram vel frá sér eins og það hefur vanalegast gert, en einnig að sjá vel nálægt sér án glerugna, því sem næst.